מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ט' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף צדיק ט' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, האשה שנתערב ולדה בוולד כלתה. איך האב דא א פרוי וואס מיט זי מיט איר שניר, זיי ביידע האבן געהאט א קינד, די צוויי קינדער זענען געווארן אויסגעמישט, און אויף איינמאל האב איך דא צוויי קינדער וואס איך ווייס נישט ווער איז די מאמע פון דעם קינד. לאמיר אביסל פארברייטערן דעם פאל, לאמיר אביסל כאפן מיט די פאל פון וואס די משנה רעדט דא. די משנה ברענגט אונז אזא סארט פאל. ווען איך זאל האבן א couple, לאמיר אים רופן דעם בנימין, האט חתונה געהאט צו זיין פרוי און זי האט מען רופן די זקנה. זיי צוויי האבן געהאט צוזאמען צוויי קינדער, די צוויי קינדער ווייסן קלאר, דאס איז מיין טאטע, דאס איז מיין מאמע, נישט קיין שום ספק נישט. די צווייטע פון די קינדער געגאנגען, ער האט זיך גענומען א פרוי, אין אנדערע ווערטער, דער בנימין מיט זיין ווייב האבן זיך יעצט גענומען א שניר. זיי צוויי האבן אויך געהאט א קינד, און דער קינד האט אליינס חתונה געהאט אויכעט. וואס דערווייל נישט דא קיין שום ספק נישט, יעדער איינער ווייסט קלאר, דאס איז מיין טאטע, דאס איז מיין מאמע, ס'איז אלעס קלאר. יעצט וואס איז געשען איז, האשה שנתערב ולדה בוולד כלתה, די זקנה, די כלתה, זיי ביידע האבן געהאט א קינד, און די צוויי קינדער זענען געווארן אויסגעמישט. דאס הייסט, איך האב דא צוויי קינדער לאמיר זיי רופן אברהם מיט יצחק, די אברהם איז נישט זיכער ווער איז מיין מאמע, איז מיין מאמע די זקנה, אדער ניין מיין מאמע איז די שניה. יצחק האט דעם זעלבן ספק, איז מיין מאמע די זקנה, איז מיין מאמע די שניה. יעצט למעשה הגדילו, די צוויי זענען גרויס געווארן א תערובות, און יעצט ונשאו נשים, זיי אליינס האבן אויך חתונה געהאט, ומתו יעצט זענען זיי אבער געשטארבן אן א קינדער, און אויף איינמאל האב איך דא צוויי פרויען וואס פאלן צו יבום צו חליצה. און לאמיר דא מאכן א חשבון, ווער איז בכלל א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום צו חליצה? איז אברהם זאגט, רוף מיין ברודער, און מיין ברודער העט מאכן יבום צו חליצה, ער העט מחליט זיין וואס ער וויל טון. און אויף דעם גיי איך יעצט זוכן ווער איז דער ברודער פון אברהם, און פארשטייט זיך איך קען נישט טרעפן דעם ברודער, ווייל איך האב דא צוויי מענטשן וואס קענען זיין פאסיג. און וויבאלד דער אברהם אליינס, איך האב דאך נישט געוואוסט ווער איז ער געווען, ווער איז געווען זיין מאמע, איז דארף איך אפשר גיין נעמען קינדער פון די זקנה, אדער קען זיין איך דארף נעמען קינדער פון די כלתה, נאר איינער פון זיי קענען זיין די קאנדידאט, נאר היות דער אברהם אליינס האט נישט געוואוסט ווער ער איז, בין איך נישט זיכער ווער איז דא די בעסטע מענטש. איז ווייסט וואס לאמיר גיין אויפזוכן יצחק'ס, ווער איז יצחק'ס ברודער? איז ווייטער, היות כ'האב דא א ספק ווער יצחק איז, קען זיין ער איז א זון פון די זקנה, קען זיין ער איז א זון פון כלתה, איז אויב אזוי ווייס איך יעצט נישט ווער איז זיין ברודער, ווער איז די פאסיגע קאנדידאט דא צו גיין מאכן יבום. און פאר דעם זאגט מיר די משנה אזוי, בני הכלה, הגם די משנה רעדט דא בלשון רבים, איז אוודאי רעדט נישט דא, ס'איז נישט דא קיין בני הכלה, ס'איז נאר דא איין זון פון די כלה, וואס ער לעבט, ער אליינס איז די קאנדידאט וואס קען מאכן יבום, נאר באמת וואלט קען זיין אזא פאל אז ס'דא אסאך מער ברידערס, און פאר דעם רופט די משנה עס אן בני הכלה, אבער באמת איז נאר דא דא איינער וואס קען עס טון, די בני הכלה, די זון פון די כלה, היות ער איז די איינציגסטע וואס איז דא available פון די זייט פון די משפחה, חולצין ולא מייבמין. די איינציגסטע זאך וואס ער קען גיין טון איז, ער קען נאר מאכן חליצה, קיין יבום קען ער נישט טון. לאמיר מאכן א חשבון פארוואס. ווייל די משנה איז מסביר, שהיא ספק אשת אחיו, ספק אשת אחי אביו. ווען דער בן הכלה זאל דא קומען און זאגן ווייסטו וואס, איך וויל מאכן יבום, איינער פון זיי איז דאך אוודאי מיין שוועגערין, איינער פון זיי איז זיכער מיין ווייב, מיין ברודער'ס ווייב, אויב אזוי לאמיר כאטשיג מיט די פרוי גיין מאכן יבום צו חליצה. זאג איך פאר אים איך הער, ביסט גערעכט טאקע, דו האסט דא צוויי פרויען און איינע איז טאקע דיינס, אבער די אנדערע דאך אוודאי נישט דיינס. זאגט okay די אנדערע נישט מיינס, וואס איז? תירוץ איז דו גייסט נעמען דיין מומע, דו גייסט נעמען דיין טאטע'ס ברודער'ס פרוי, דיין מומע, דו מעגסט זי נישט נעמען, זי איז אן ערוה פאר דיך. און פאר דעם קומט אויס, ווען דער בן הכלה גייט איצט גיין און גיין מאכן יבום, קען זיין טאקע מיט איינער פון זיי איז ער מקיים מצוות יבום, אבער מיט די אנדערע נעמט ער דאך זיין מומע, און היות ער קען דאס נישט טון, זאג איך אים קוק אהער, פאר דיר איז נישט דא קיין ברירה, די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טון איז נאר חליצה. בן בני הזקנה, גיי איך יעצט אבער א דור העכער, איך גיי יעצט צו די בני הזקנה, ווארט עס איז נישט דא דא קיין צוויי, ווייל איינער איז עס דאך קען זיין א potential שניה, so פאר אים איז דאס נישט פאסנדיג, איך גיי צום ערשטן, דער וואס האט קיינמאל נישט חתונה געהאט אויף דעם בילד, און איך זאג אים, דו קענסט דיך שוין אויסוועלן וואס דו ווילסט מאכן, או חולצין או מייבמין, דו קענסט דיך אויסוועלן, פארוואס? ווייל דאס וואס פאלט פאר דיך איז אדער שספק אשת אחיו, ואשת בן אחיו, ווייל פאר דיר איז נישט אזא פראבלעם, ווען דו זאלסט מאכן חליצה, און דו כאפסט דא אן דיין שוועגערין, צו וואס מאכן דא יבום כאפסט אן דיין שוועגערין, מה טוב מה נעים, ביסטו מקיים מצוות יבום, ביסטו מקיים מצוות חליצה. און אז דו זאגסט מיר ניין איך וויל מאכן דווקא יבום, פיין, האסטו גענומען די ריכטיגע האסטו מקיים געווען מצוות יבום. האסטו יעצט גענומען א פרוי וואס זי האט באמת נישט געדארפט האבן יבום, פארוואס ווייל זי איז בכלל נישט געווען דיינס א שוועגערין, זי איז באמת פון א דור נידריגער. פיין געזונטהייט האסטו גענומען דיין niece. גיי נעמען א niece, נישט קיין עוולה ער מעג דאס טון. און חליצה האט זי דאך שוין באקומען פון דעם בן הכלה. און אויב אזוי קומט אויס ווען יעצט קומט די בן פון די זקנה און ער גייט דא מאכן יבום צו חליצה, קען ער דאס מאכן און אפילו יבום קען ער מאכן, ווייל מאקסימום האט דא גענומען זיין niece און נעמען זיין niece דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. ברענגט די משנה יעצט נאך א פאל, א זייער ענליכע פאל מיט א קליינע שינוי, און לאמיר נאכאמאל דערציילן די גאנצע מעשה. ווען ער זאל האבן דא אונזער בנימין וואס האט חתונה געהאט צו דער זקנה, ווייטער זיי האבן געהאט צוויי קינדער. אין די פריערדיגע פאל האט מען גערעדט אז איינער פון זיי האט חתונה געהאט, די אנדערע האט קיינמאל נישט חתונה געהאט. לאמיר יעצט רעדן א פאל וואס ביידע האבן חתונה. ביידע האבן חתונה צו צוויי פרעמדע פרויען. יעצט וואס איז געשען איז, דער צווייטער ברודער, ער האט געהאט א קינד, וואס די קינד האט אויכעט חתונה געהאט. און ווייטער, דא איז געשען א מעשה, וואס די מאמע, דאס הייסט די זקנה, צוזאמען מיט איר שניר ביידע האבן געהאט א קינד. די ביידע קינדער זענען געווארן אויסגעמישט, און איך ווייס יעצט נישט, די אברהם ווער איז דיין מאמע, יצחק איך ווייס נישט ווער דיין מאמע איז. ווייטער זיי צוויי אליינס האבן שוין חתונה געהאט. און יעצט גייט די משנה ווייטער מתו הכשרים, וואס איז געשען איז, נישט אברהם און יצחק, וואס ביי זיי האב איך א ספק ווער זיי זענען, זיי זענען געשטארבן, ווי דאס איז געווען די פאל אין די פריערדיגע, די ערשטע פאל אין די משנה. יעצט די פאל איז אז מתו הכשרים, די כשרים, די וואס איך ווייס קלאר ווער זיי זענען, זיי זענען אלע געשטארבן. דאס הייסט, די צוויי קינדער פונעם בנימין זיי זענען געשטארבן, לאמיר א מינוט אריינטראכטן, ביידע פון זיי דארפן נישט האבן קיין יבום, דאס הייסט, נישט ביידע דארפן האבן, נאר איינער פון זיי דארף האבן, ווייל דער צווייטער, דער וואס האט חתונה געהאט און געהאט קינדער, איז אוודאי וויבאלד ער איז געשטארבן מיט קינדער נישט דא געווען קיין שאלה פון יבום צו חליצה. so ס'איז נאר דער ערשטער זון וואס ער האט חתונה געהאט צו די גאלדע וואס ער דארף האבן יבום. okay, יעצט האב איך נאך איינער, היות די זון פון די שניר איז אויך געשטארבן, ווייטער נישט די ספק זון, די וודאי זון ער איז אויך געשטארבן, האב איך יעצט דא נאך איינער וואס ער דארף האבן יבום. ווער זענען די קאנדידאטן וואס קענען גיין מאכן יבום צו חליצה? האב איך יעצט דא די צוויי וואס זענען אויסגעמישט געווארן די תערובות, די אברהם מיט יצחק. איינער פון זיי איז אוודאי א קינד פון די פון די פון די זקנה. נו, זאל ער יעצט נעמען זיין ברודער'ס ווייב גיין מאכן מיט זי יבום צו חליצה. די אנדערע איז דאך אוודאי די קינד פון די כלתה, זאל ער נעמען זיין ברודער'ס ווייב זיי גיין מאכן יבום צו חליצה. די פראבלעם איז נאר, איך ווייס נישט ווער איז פונעם העכערן דור, ווער איז פונעם נידריגן דור, ווער איז פון די זקנה, ווער איז פון די כלתה, דא בין איך אויסגעשפילט. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, די ס'ארבעט אזוי. התערובת, די תערובת גייט עס לבני הזקנה, דאס הייסט מען הייבט אן מיטן העכערן דור, און מען גייט מאכן אזוי, חולצין ולא מייבמין. מען גייט דא מאכן חליצה מיט די עלטערע, דאס הייסט מיט די גאלדע, מען גייט זי נעמען, מיט זי גייט מען מאכן חליצה. פארוואס נאר חליצה קען איך מאכן מיט זי? שהיא ספק אשת אחיו. ווייל קען זיין טאקע אויב פונקט ער כאפט אן די ריכטיגע, דאס הייסט אויב ער איז טאקע א קינד פון די זקנה, באמת וואלט ער געקענט מאכן יבום, אבער די פראבלעם איז קען דאך זיין אז נישט, און על הצד ס'איז טאקע זיין שוועגערין, אשת אחיו, מה טוב ומה נעים איז זי מקיים מצות יבום. אבער עס קען אויכעט זיין ואשת אחי אביו, עס קען אבער אויכעט זיין אז ער גייט דא נעמען זיין מומע. און גיין נעמען זיין מומע קען ער דאך נישט, ווייל אויב ער איז א קינד פון די כלתה, קומט דאך אויס ער האט בכלל נישט קיין מצוות יבום, און פארקערט ס'איז דא דא א ערוה קען זי נישט גיין נעמען. איז פארדעם זאג איך, בני התערובת, איינער פון ענק וויל יעצט קומען עפעס מאכן, די איינציגסטע זאך וואס מ'קען דא מאכן, איז נאר גיין מאכן חליצה. יבום קענען ענק נישט מאכן. יעצט גייען מיר ווייטער, לבני הכלה, לאמיר יעצט גיין צו די בני הכלה. אז לאמיר אראפ גיין א דור יעצט, און לאמיר קלאר אויסשמועסן א מינוט, לאמיר צוריק גיין א מינוט. ווען איך גיי יעצט צו די עלטערע דור און איך גיי יעצט מאכן חליצה, איז פארשטייט זיך מוז איך האבן ביידע ברידערס וואס זאלן מאכן חליצה. ווייל אויב יעצט האב איך די ערשטע וואס מאכט חליצה, און ער איז באמת בכלל נישט די ריכטיגע מענטש דא צו מאכן חליצה, ווייל ער איז באמת א קינד פון די כלה, ווען ער גייט יעצט מאכן חליצה מיט די העכערע, איז זי נאכאלץ נישט מסודר. so מוז איך האבן סיי אברהם מאכט מיט די חליצה, סיי דער יצחק מאכט מיט די חליצה, נאר יבום קען קיין איינער פון זיי נישט טון, ווייל היות ס'קען דאך זיין אז ער גייט דאך נעמען זיין מומע. איז פאר דעם די איינציגע זאך וואס מ'קען דא מאכן איז נאר די חליצה. שפעטער גייט מען יעצט צו די בני הכלה, דאס הייסט מ'גייט יעצט צו די דבורה, און ביי זי וואס מ'טוט איז אחד חולץ ואחד מייבם, איינער גייט דא מאכן חליצה, און דער צווייטער גייט מאכן יבום. דאס הייסט אזוי, איך הייב אן מיט חליצה, ווייל ווייטער, לאמיר זאגן דו אברהם דו הייב אן, דו העסט מאכן חליצה, און פארוואס לאז איך דיר נאר מאכן חליצה? ווייל זייער פשוט, אויב זי איז נישט דיין שוועגערין, האסטו דא גענומען סתם עפעס א פרוי, וועלכע פרוי? דיין niece, אה, niece מעג איך, יא ביסט גערעכט טאקע א niece מעגסטו, אבער דערווייל האט זי נישט באקומען קיין יבום אדער חליצה פון איר עכטע מאן, הייסט פון דעם וואס דארף עס זי געבן, און אויב אזוי נעמסטו דא א יבמה לשוק. איז פאר דעם די פאר די ערשטע פאר דיר געב איך נאר די option פון גיין מאכן חליצה. נאכדעם וואס דו האסט געמאכט חליצה, און ס'קען זיין דיין חליצה האט אויפגעטון אויף אזוי ווייט, דו האסט זי געפטר'ט זי מער נישט קיין יבמה, קען זיין דו האסט גארנישט געטון, קומט יעצט די צווייטע ברודער, קומט יעצט די יצחק ואחד מייבם, די צווייטע קומט יעצט און ער גייט מאכן יבום, דורכדעם וואס ער מאכט יעצט יבום, איז ממה נפשך. אויב ער איז טאקע די ריכטיגע שוואגער, ווייל ער איז די קינד פון די כלתה, נו, מאכט ער מיט זי יעצט מצוות יבום, מה טוב ומה נעים האט ער זייער גוט געטון. אויב איז ער אבער די פאלשע, נו, נעמט ער דא עפעס א פרעמדע פרוי. ס'איז גראדע זיין niece, אבער זי מער נישט קיין יבמה לשוק, ווייל זי האט שוין באקומען אויב אזוי די חליצה פונעם ערשטן. די אברהם האט שוין געגעבן די חליצה. און פאר דעם ממה נפשך ווען דער צווייטער קומט יעצט און ער גייט מאכן מיט זי יבום, זענען זיי מסודר. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זייער פשוט. אחד חולץ ואחד מייבם, ווי רש"י שמועסט שוין אויס, די סדר מוז דווקא זיין אזוי, אז ערשט איז אחד חולץ, און שפעטער מייבם, ווייל אויב וויל דער צווייטער זאגן ווייסט וואס לאז מיך אנהייבן לאז מיר גלייך מאכן יבום, איז אוודאי דאס נישט קיין option, ווייל ער קען דא גיין נעמען יבמה לשוק. גייט די משנה צו נאך א פאל, כהנת שנתערב ולדה בוולד שפחתה. ווען איך זאל דא האבן א כהן מיט זיין ווייב וואס זיי האבן זיך איינגעקויפט א עבד מיט א שפחה, און אוודאי, דער עבד מיט שפחה האט געהאט א קינד, דער כהן אליינס האט געהאט א קינד. די צוויי babies זענען אבער געווארן אויסגעמישט, דא האב איך צוויי יונגלעך וואס זענען דא אויפגעוואקסן, אבער יעדער האט א ספק, איך ווייס נישט ווער מיר זענען. פארוואס? ווייל עס איז אויסגעמישט געווארן די צוויי קינדער, און איך ווייס נישט, בין איך א קינד פונעם כהן און איך האב די כהונה אויף מיך? אדער ניין איך בין א קינד פון א עבד, און סך הכל איך בין אן עבד. אבער יעדער גייט ארום מיטן זעלבן ספק, קיינער ווייסט נישט פונקטליך וואס ווי ווען. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, הרי אלו אוכלים בתרומה. ווען ס'קומט צו עסן תרומה, קענען ביידע עסן תרומה. דער בן כהן אוודאי קען עסן תרומה, א עבד, ער איז א עבד פון א כהן, נו קען ער אויכעט עסן תרומה, פערפעקט, אויף דעם טוישט זיך גארנישט. וחולקין חלק אחד בגורן, און מ'וועט באלד זען אין די גמרא וואס דאס מיינט צו זאגן. אבער זיי קענען גיין אויפן גורן צוזאמען, און דארטן קענען זיי פארלאנגען פון תרומה, און אוודאי מ'גייט זיי געבן, ווייל ממה נפשך, זיי קענען דאך עסן. ואינן מטמאין למתים, מ'זאגט זיי אבער חברה, קיינער טאר זיך נישט גיין מטמא זיין. יענער שרייט איך בין א עבד! וואס עבד? דו ביסט א ספק עבד, קען דאך זיין ביסט א כהן, און היות דו ווייסט נישט ווער דו ביסט, דארפסטו אכטונג געבן קענסט זיך נישט גיין מטמא זיין. אוודאי דאס איז קלאר, זיך גיין מטמא זיין צו זיין קרובים דאס מעג מען, א כהן מעג דאס אויך טון, אבער סתם זיך מטמא זיין דאס קען מען ביידע נישט. ואינם נושאים נשים בין כשרות בין פסולות. וועם גייסטו יעצט חתונה האבן? איז די עבד קען נאר חתונה האבן מיט א שפחה, דער כהן קען נאר חתונה האבן מיט א ישראל, אבער יעצט האב איך א פראבלעם, על הצד דו ביסט א עבד, נו קענסט דאך נישט נעמען קיין אידיש מיידל, אבער על הצד דו ביסט א כהן קענסט נישט נעמען קיין שפחה, איז וועם וועל איך נעמען, קיינער קען דיך נישט נעמען, ווייל יעדעס מאל מוז איך זאגן א ספק, אוי אפשר ביסטו א כהן קענסט נישט נעמען די שפחה, אה איין מינוט אפשר, so יעדעס מאל האסטו א פראבלעם, און פאר דעם קען קיינער נישט חתונה האבן. יעצט למעשה הגדילו התערובות, ווען די צוויי קינדער זענען געווארן גרויס, די טאטע די כהן איז שוין געשטארבן, איז וועם באלאנגט יעצט דעם עבד? אוודאי דאס קינד אליינס, דאס הייסט איך האב דא א כהן, ספק, איך האב דא דעם עבד, ספק, איינער פון זיי איז זיכער די כהן און איינער איז זיכער די עבד, היות די טאטע איז שוין געשטארבן, באלאנגט עס די עבד צו איינער פון זיי. נאר קיינער ווייסט נישט ווער איז וואס, איז פאר דעם ושחררו זה זה, מאכן זיי א שחרור איינער מיטן צווייטן, אז איך בין די כהן און דו ביסט די עבד, דא האסטו די שחרור. און פארקערט אויך, און אזוי זענען זיי ביידע זיכער משוחרר, ביידע זענען זיכער נישט מער אונטער די זעלבע status. יעצט האב איך דא א ישראל וואס ער איז משוחרר, און איינער וואס איז א כהן, נאר דער ישראל ווייסט נישט קלאר צו זאגן אז איך בין א ישראל, ווייל ער זאגט איין מינוט אפשר בין איך א ספק כהן, דער ספק כהן זאגט ניין אפשר בין איך א ישראל. ווייסן נישט וואו ער שטייט, און פאר דעם זאגט די משנה, אין דעם פאל נושאין נשים ראויות לכהונה, ווען זיי האבן חתונה מוזן זיי אכטונג געבן, גיי כאטשיג חתונה האבן מיט א פרוי וואס שטימט כלפי ביידע, גיי נעמען א גרושה וחלוצה, הגם די ישראל צד קען עס נעמען, די כהן קען עס אבער נישט נעמען, און פאר דא וויבאלד יעדער האט אין זיך, אפשר בין איך דער ספק כהן, אויב אזוי קען קיינער נישט חתונה האבן מיט אזעלכע סארט פרויען, so מוז מען אכטונג געבן אז די פרויען זאלן קלאפן זאל זיין אידענעס, פארשטייט זיך א ישראל זאל קענען חתונה האבן, אבער אויך א כהן זאל קענען חתונה האבן, כדי עס זאל נישט זיין קיין פראבלעם פאר קיינעם נישט. ואינן מטמאין למתים. פאר יעדער איינעם זאג איך, דו ביסט דאך א ספק כהן, מעגסט זיך נישט גיין מטמא זיין למתים. ואם נטמאו, אויב זיי האבן זיך יא געווארן טמא, אין סופקין להבאים. גיין געבן מלקות הבאים קען איך זיי נישט געבן. ס'איז דאך למעשה א ספק. איך גיי דיך איינפראקן יעצט. נא וואס? איך בין א ספק כהן. ווער זאגט איך בין א כהן? ברענג א ראיה איך בין א כהן, דעמאלטס קענסטו מיך איינקלאפן. ווייסט איך אבער נישט, איז אויף דעם קען איך נישט געבן קיין מלקות. ואינן אוכלין בתרומה. גייען יעצט ווייטער עסן תרומה. טענה'ט ער וואס? איך בין א כהן. זאג איך ניין, דו ביסט נישט קיין כהן, ביסט א ספק כהן. ס'קען דאך זיין אז ביסט א פשוט'ער ישראל. און אויב אזוי אוודאי קענסטו נישט גיין עסן תרומה. ואם אכלו, אויב האבן זיי יא געגעסן בשוגג, אינן משלמין קרן וחומש. נארמאל ווייסט מען דאך די הלכה איז, קרן וחומש דארף מען צאלן מ'האט געגעסן תרומה. למעשה דא קען איך נישט פארלאנגען פון זיי קרן וחומש, ווייל יעדער זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה. וואס? איך האב געגעסן מיין אייגענע תרומה, איך האב פון קיינעם נישט צוגענומען, אוודאי איך האב צוגענומען פון יענעם דארף איך אים צוריק צאלן. איך האב געהאט מיין אייגענע תרומה, איך האב געהאט, איך האב עס געגעסן. וואס? דו ווילסט אז איך זאל צוריק צאלן די קרן וחומש? פארוואס? המוציא מחבירו עליו הראיה, ברענג א ראיה אז איך בין נישט קיין כהן, דעמאלטס קענסטו פארלאנגען געלט פון מיך. ואין חולקין על הגורן. זעלבע זאך איז אויך, מען גייט יעצט אויסטיילן אויפן גורן, קען איך זאגן אנטשולדיגט ווער ביסטו צו פארלאנגען דא תרומה, קען זיין דו ביסט ישראל, ניין איך, זאג ווייטער, יעדער איינער קען נישט ברענגען קיין ראיה איז קלאר אז ער איז א כהן, און פאר דעם אוודאי אין חולקין על הגורן. ומוכרין את התרומה. זעלבע זאך איז אויך ווען זיי האבן אייגענע תרומה, זיי האבן פעלדער, קען איך נישט גיין צו זיי זאגן, חברה, קוק הער, דו קענסט זיך נישט, קענסט זיך נישט קלאר זאגן דו ביסט א כהן, איז גיי טייל אויס דיין תרומה, מאך זיכער ווי יעדע ישראל געסט די תרומה, דאס קען איך נישט פארלאנגען פון זיי, ווייל למעשה ביסטו ווייטער, דו כהן ווילסט האבן די תרומה, עפעס א פרעמדע כהן זאגט געב עס מיך, זאגן זיי צוויי וואס עפעס? איך בין א כהן, איך קען עס נישט אויפווייזן, ס'איז טאקע דא א ספק, אבער דו ביסט א מוציא מחבירו, אז דו ביסט א מוציא מחבירו, אז דו ברענג די ראיה אז איך בין נישט קיין כהן, איך וועל דיר געבן מיין תרומה, ווי לאנג דו קענסט נישט אויפווייזן אז איך בין נישט קיין כהן, איז דאס מיינס, און פאר דעם גייען דיך געבן די תרומה, ניין איך האלט עס פאר מיך. געוואוסט טוען זיי, מוכרין את התרומה. גייען די צוויי חברה, עסן קענען זיי עס אוודאי נישט עסן, אבער זיי קענען זאגן מיר גייען עס פארקויפן, לאמיר ארום גיין צו די כהנים לאמיר פארקויפן אונזערע תרומה. ווייטער מיט די זעלבע געדאנק, ווייל המוציא מחבירו קען קיינער עס נישט פארלאנגען פון זיי. והדמים שלהן, און פאר דעם די געלט וואס זיי מאכן פון דעם פארקויפן תרומה, אוודאי באלאנגט צו זיי. זאגט די משנה נאך א דין, ואין חולקים בקדשי המקדש, עורות וואס די כהנים באקומען, דאס הייסט די קרבנות, אייביג די עורות איז געגאנגען צו די כהנים, קענען זיי נישט זאגן אה געב מיר די עורות, ניין אוודאי נישט, זיי זענען נאר ספק כהן, איז אוודאי פאר זיי גייט מען נישט געבן די עורות, ואין נותנין להם קדשים, אזוי אויכעט, לאמיר זאגן איך האב דא חמור, איך האב דא א בכור, אדער לאמיר זאגן חרמים, וואס דאס איז נארמאלע זאכן וואס באלאנגט צום כהן, ווייטער קען איך נישט גיין צו אזא סארט מענטש, אה דא האסטו די בכור, ער קען נישט זאגן אז איך בין א כהן, קען איך אים נישט גיין געבן די בכור, ווייל נארמאל די בכור, אויב ס'איז א כשר דאס דארף מען עס ארויפנעמען בית המקדש, מען גייט שעכטן דארטן אלס קרבן, ס'ווערט ווי א קדשים קלים, די כהנים עסן עס, אבער היות קען איך נישט קלאר אויפווייזן אז ער איז א כהן, קען איך נישט גיין צו אזא מענטש און אים גיין געבן יעצט בכור. ואין מוציאין שלהם מידם, אבער ווען דער האט א בכור, דעמאלס קען איך נישט גיין זאגן פאר יענעם, האלא, דו ביסט דאך נישט קיין כהן, געב מיך עס. אויף דעם זאגט ער, I'm sorry, איך בין יא. זאג איך, ניין, דו ביסט דאך נישט. איך בין א ספק. ביסטו א מוציא מחבירו, אויב אזוי קענסטו נישט פארלאנגען אז איך זאל יעצט איבערגעבן מיין בכור צו דיך עכטיגע כהן, פארוואס? ווייל ווייז אויף אז איך בין נישט, דעמאלס זאל איך עס דיר געבן, אבער אנע דעם קענסטו נישט ארויסנעמען פון זיי. וואס מיר טוען מיט דעם וועלן מיר זען אין א second. ופטורים מן הזרוע, מן הלחיים, מן הקיבה. דאס וואס מען געבט די מתנות כהונה פון יעדע סתם חולין קרבן, נישט קרבן, יעדע חולין וואס מען שעכט, איז איינע פון די מתנות כהונה וואס מען געבט צו די כהנים בזרוע ולחיים מן הקיבה, איז ווייטער, וויבאלד זיי זענען אבער כהנים אליינס, אדער בעסער געזאגט א ספק כהן, איז ווייטער קען קיינער נישט זאגן, דו דארפסט אונז געבן. ניין, איך אליינס בין דער. וויבאלד דאס איז באמת מתנות כהונה וואס גייען צו די כהנים, אבער שפעטער עס האט נישט קיין קדושה אויף דעם, די כהנים קענען עס עסן און געבן פאר יעדעם וועם זיי ווילן, איז דאס א זאך וואס זיי אליינס קענען באמת הנאה האבן, איז וויבאלד די עכטיגע כהן קענסט נישט תובע זיין פון מיר ווייל דו האסט נישט קיין ראיה אז איך בין נישט קיין כהן, אויב אזוי קען איך עס האלטן און איך גיי נישט געבן די מצוה. יעצט וואס טוט אזא סארט מענטש מיט בכורו, ובכורו זאגט די משנה, דער ספק דא, איך ווייס נישט, איז א ישראל צו איז א כהן, ער האט א בכור, וואס טוט ער דערמיט? יהא רועה עד שיסתאב, ער לאזט וויידן די בהמה ביז ס'באקומט א מום, ונותן עליו, איז יהא רועה עד שיסתאב, לאזט ער דאס איבער ביז ס'באקומט א מום, נאכדעם וואס ס'באקומט א מום קען מען שוין נישט ארויפנעמען קיין ירושלים, און אויב אזוי יעצט איז דאס זיינס און ער קען עס מסדר זיין פאר זיך אליינס. און נאך א זאך זאגט די משנה ווי די גמרא איז מפרש שפעטער, ונותנין עליו חומרי כהנים וחומרי ישראל, ווי רש"י זאגט שוין, די גמרא מפרש לה וואס די שורה מיינט. איז געשטאנען די משנה מתו הכשרים, און די גמרא שטעלט זיך נאר אויפן לשון המשנה, די גמרא פרעגט אלא הנך משום דעירב להו הוו להו פסולין, לאמיר א מינוט אנקוקן דאס בילד דא, אונז האבן דא געהאט די מעשה וואס מתו הכשרים, וואס האבן דאס געטייטשט ווער די כשרים? די וואס ווייסן קלאר צו זאגן ווער זייער טאטע איז, דאס איז מיין טאטע, דאס איז מיין מאמע, איך האב קלאר איך ווייס פונקטליך די יחוס. און יעצט האב איך די אברהם מיט יצחק וואס זיי דארפן גיין עפעס טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא די לשון הכשרים איז פשט איז די אנדערע זענען פסולים? וואס די אברהם מיט יצחק זיי זענען נישט פסול, זיי זענען נישט געבוירן בעבירה, זיי זענען געבוירן פון א כשר'ע טאטע מאמע, גראדע די babies האבן זיך אויסגעמישט און אויף איינמאל ווייס איך נישט זייער יחוס ווער ס'איז, אבער כשר זענען זיי, וואס רופסטו אזוי אן די אנדערע כאילו זענען כשרים זיי זענען פסול? אמר רב פפא זאגט רב פפא אמת, איינמאל וואס איך מיין נאר צו זאגן איז, ומתו הודאין. די משנה מיינט נאר צו זאגן, איך רוף זאגן כשרים אבער איך מיין נישט צו זאגן אז די אנדערע האבן עפעס א פסול אין זיך, איך מיין נאר צו זאגן, דער וואס איז ודאי, ער ווייסט קלאר ווער זיין מאמע איז, דער איז געשטארבן, ווער בלייבט איבער דאס איז אברהם און יצחק, און פאר דעם האבן מיר אויסגעשמועסט אין משנה וואס מען דארף דא טון. האט די משנה געזאגט וואס דארף מען טאקע טון, לבני הכלה אחד חולץ, פאר די קינדער, דאס הייסט די שניר פון די כלה, מיט זי דארף מען מאכן ערשט חליצה און שפעטער יבום, די גמרא שמועסט עס אויס, דווקא מיחלץ והדר יבומי, ווי מ'האט אויסגעשמועסט אין די משנה די סדר מוז זיין ערשט די חליצה און שפעטער די יבום, אבל יבומי ברישא לא, אבער קענסט נישט אנהייבן ערשט מיט יבום, דקא פגע ביבמה לשוק, ווייל אויב וועסטו אנהייבן מיט יבום ערשט, זיי מיר ניט, אפשר מ'האט דאך גארנישט געמאכט מיט די פרוי. נישט אפשר, דאס הייסט דו ביסט דער ערשטער וואס גייסט דא עפעס מאכן, איז אז דו ביסט טאקע דער ריכטיגער שוואגער און דו מאכסט יעצט מצוות יבום מה טוב ומה נעים, ס'קען דאך אבער זיין דו ביסט דער פאלשער, אז דו ביסט דער פאלשער נעמסטו א יבמה לשוק, איז קענסט נישט אנהייבן מיט יבום, הייב איך אן מיט חליצה ערשט, נאכדעם וואס אויב זי איז מסודר איז זי שוין מסודר, און אויב זי נישט ביסטו יעצט דער וואס איז עפעס מסדר, און דורכדעם ממה נפשך קענסטו גיין מאכן גלייך יבום. איז געשטאנען די משנה כהונה שנתערב, האט מען דא געהאט די mix-up וואס איז געשען דא, און איך ווייס נישט פונקטליך ווער איז דער בן כהן, ווער דא איז די עבד, און יעצט יעדער איינער האט א ספק ווי ער שטייט וואס וואס איז זיין status. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר א מינוט צוריק גיין, חלק אחד פשיטא, די משנה האט אונז געזאגט אויף צדיק א', האבן מיר געהאט דארטן אז זיי גייען צוזאמען וחולקין חלק אחד בגורן די לעצטע שורה דף צדיק ט' עמוד א'. און די גמרא איז מסביר, די גמרא האט פארשטאנען פשט איז זיי גייען צוזאמען אויפן גורן, און צוזאמען קען מען זיי געבן יעצט דא האסטו דיין תרומה, ווייל ממה נפשך אדער ביסטו דער כהן אדער ביסטו דער כהן, אבער מען קען זיי עפעס געבן. און אויף דעם קלערט די גמרא די חלק אחד איז עפעס משמע אז זיי גייען צוזאמען, און מען גייט זיי נאר געבן איין חלק, און אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא לכאו' דאס איז פשוט, ס'איז נאר דא איין כהן דא, אז ס'איז נאר דא איין כהן איז אוודאי גיי איך אים נאר געבן חלק אחד. דער עבד ווען ער מעג עסן, איז דאס נאר ווייל ער איז עבד פונעם כהן, איז דער כהן גייט אים געבן וואס ער האט באקומען. אבער גיין געבן תרומה צו אן עבד, הגם ער מעג עס עסן, ער איז נישט קיין כהן וואס איך קען אים געבן תרומה, ער איז נישט איינער וואס קען מקבל זיין מתנות כהונה, און אויב איז אוודאי, וואס הייסט די חלק אחד? נו אוודאי, דאס איז פשוט. אויף דעם ענטפערט די גמרא אימא חלק כאחד. וואס ער מיינט דא צו זאגן איז אז ס'מוז זיין אז זיי זענען צוזאמען און נאר דעמאלטס קען איך דיר געבן אזוי ווי איין אנטייל. אין אנדערע ווערטער, ווען זיי קומען, קען קיינער נישט קומען און זאגן איך בין דער כהן און גראדע ווייס איך ברענג אויך פאר מיין עבד אינדערהיים און ממה נפשך מיינט זיך אויסארבעטן. ניין, זיי מוזן קומען צוזאמען. ווען זיי זענען דא צוזאמען, ווייס איך יעצט אויב ממה נפשך איינער פון זיי איז דער כהן, דעמאלטס קען איך עס געבן. אבער ווען איינער קומט מיר אליין, דעמאלטס קען איך פאר קיינעם גארנישט געבן. דאן, ווי די גמרא ברענגט אונז יעצט א משנה וואס די משנה זאגט די זעלבע זאך, כמאן דאמר אין חולקין תרומה לעבד, מען קען נישט געבן תרומה פאר עבד, אלא אם כן רבו עמו, דתניא אונז האבן טאקע געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, אין חולקין תרומה לעבד, מען איז נישט חולק תרומה פאר עבד, אלא רבו עמו, דברי רבי יהודה אזוי האט רבי יהודה געהאלטן, רבי יוסי אומר, ער קריגט זיך און ער זאגט, יכול שיאמר, דער עבד קען זאגן, אז אין אונזערע פאל וויבאלד ער איז דאך נישט הונדערט פראצענטיג אן עבד, נאר ער זאגט, אפשר בין איך דער כהן, איז פאר דעם קען ער קומען אליינס און זאגן, אם כהן אני אויב בין איך א כהן תנו לי בשביל עצמי, געב עס פאר מיך אליינס, ואם עבד כהן אני אויב איך בין דער עבד כהן, תנו לי בשביל רבי, געב עס פאר מיך און איך וועל עס געבן כאילו פאר מיין רבי. דאס הייסט, ער האט געהאלטן יא, מען קען יא אליינס קומען. דאס הייסט באמת האבן מיר דא א מחלוקת, ווען דער ספק עבד קומט קען איך עס אים געבן אליינס צו נישט, רבי יהודה געהאלטן ניין אוודאי נישט, צוזאמען, okay ממה נפשך זענען okay, אליינס קען איך דיר נישט געבן. מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין, ער קען זאגן ממה נפשך, אז איך בין די כהן האסטו דאך מיך געגעבן, אז נישט וועל איך עס איבערגעבן פאר מיין האר, זיי מיר ווייטער מסודר האסטו דאך געגעבן כשר'ע תרומה. די גמרא איז מסביר וואס איז דא די מחלוקת צו איך קען יא געבן פאר די עבד צו נישט, זאגט די גמרא זייער פשוט, במקומו של רבי יהודה היו מעלין תרומה ליוחסין, ווען איך האב געזען איינער מען געבט אים תרומה האב איך פארשטאנען אה דאס איז נישט קיין עבד דאס איז א כשר'ע כהן, מען קען גיין חתונה האבן מיט אים, כהנים קענען חתונה האבן צו אים, מען קען חתונה האבן צו א ישראל, דאס הייסט איך ווייס דאס איז זיכער נישט קיין עבד. און מילא זאגט רבי יהודה איין מינוט, אז איך גיי מעלה זיין ליוחסין, און איך זאל דיר געבן ווייל דו וועסט זאגן אה ווייסט וואס, אדער בין איך די קונה און איך וועל עס געבן פאר מיין באלעבאס, וועט אויסקומען א מורא'דיגע תקלה, מענטשן וועלן דיך זען, מענטשן זאלן אננעמען, אה, ער באקומט תרומה, מוז זיין ער איז א כשר'ע איד, אלעס איז פיין און וואויל מיט אים. איז פאר דעם זאגט רבי יהודה, דאס איז מיין פראבלעם, איך האב נישט די פראבלעם אז מיין תרומה וועט אנקומען אפשר אויפן פאלשן פלאץ, דאס שטערט מיר נישט. איך האב נאר א פראבלעם אז מענטשן וועלן נעמען דעם ספק עבד און זאגן ער איז א כשר איד, הא ראיה ער איז געווען אויפן פעלד מען האט אים געגעבן תרומה. און פאר דעם זאגט רבי יהודה נישט דא אזא זאך, צוזאמען. okay, יעצט אז זיי קומען צוזאמען זעט איינער וואס קומט די צוויי מענטשן צוזאמען, אה פארשטייט יעדער איינער, דא דא מסתמא א פראבלעם צווישן זיי צוויי מוזן זיי קומען צוזאמען אבער זיי קיינער וועט נישט מעלה זיין ליוחסין. אבער קומט אליינס האט רבי יהודה א זייטיגע פראבלעם און פארדעם זאגט רבי יהודה ניין געב נישט קיין תרומה. מה שאין כן במקומו של רבי יוסי, אין די פלאץ פון רבי יוסי, לא היו מעלין בתרומה ליוחסין, און פאר דעם, נו, וועסט אים געבן, ממה נפשך ער צו אנקומען אויפן ריכטיגע פלאץ, געזונטהייט קענסטו אים געבן, איי מענטשן וועלן צוקוקן און מענטשן וועלן מעלה זיין ליוחסין, ניין אויף יענע פלאץ האט יעדער געוואוסט אז מען קען נישט מעלה זיין ליוחסין, און פאר דעם זאגט רבי יוסי, וויל ער קומען אליינס, געזונטהייט קענסטו עס אים געבן. ברענגט מיר א ברייתא תניא, אמר רבי אליעזר בר צדוק, האט רבי אלעזר בר צדוק געזאגט, מימי לא העדתי אלא עדות אחד, איינמאל האב איך געזאגט עדות ווען ס'איז געקומען צו יחוס פון א מענטש, והעלו עבד לכהונה און דורך דעם וואס איז געשען א מורא'דיגע תקלה, א עבד, מ'האט אים געזאגט אה ער איז א כשר'ע איד דורך מיין עדות, כאילו איך האב געזאגט יא, איך האב געזען מ'האט אים געגעבן תרומה, און למעשה מ'האט אים געמאכט צו א כהן, על פי דורך דעם וואס איך האב דא פארציילט. פרעגט די גמרא איין מינוט, העלי סלקא דעתך, וואס עכטיג ס'איז געשען אזא מעשה, א עבד האט מען באקומען יעצט די status פון א כהן ווייל מ'האט געמיינט לפי די עדות פון רבי אלעזר בר צדוק, און אויף דעם פרעגט די גמרא ס'קען דאך נישט זיין, השתא בהמתן של צדיקים אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם, מה דאך ביי די בהמות פון צדיקים, דער רבונו של עולם מאכט זיכער אז אפילו דורך דארטן זאל נישט ארויסקומען קיין תקלה, ווי די גמרא דערציילט אז די בהמות פון פנחס בן יאיר האט נישט געוואלט עסן זאכן וואס איז נישט געווען גע'מעשר'ט, ממילא זאל דא א צדיק דער רבי אלעזר בר צדוק זאל ארויסזאגן א זאך און דורך דעם קומט אזא תקלה, קען נישט זיין, צדיקים עצמן לא כל שכן. אלא זאגט די גמרא ביסט גערעכט נישט דאס איז געווען די מעשה, אלא אימא ביקשו להעלות עבד לכהונה על פי, דורך מיך איז געווארן א שטורכלונג אז כמעט וואס איז געווארן א עבד וואס מען האט אים געמאכט צו א כהן, למעשה ביים סוף האט מען געכאפט, פארוואס? ווייל חזו באתריה דרבי יוסי, ווייל די מעשה איז געשעהן אין די פלאץ פון רבי יוסי, וואס דארטן האט מען געגעבן צו פאר די עבדים, ווייל יעדער האט געוואוסט ער איז נישט מעלה ליוחסין, און רבי אלעזר בר צדוק האט זיך צוגעקוקט, און ואזל ואסהיד באתריה דרבי יהודה, און די עדות האט ער פארציילט דארט אין די פלאץ פון רבי יהודה, וואס אין רבי יהודה וואלט מען קיינמאל נישט געגעבן דארטן דעם עבד, דעם תרומה ווייל יעדער איינער ווייסט אז מעלה מתרומה ליוחסין, און מילא זאגט ער, וויבאלד די מעשה איז געשען אויף איין פלאץ וואס דארט האט מען יא געגעבן, איך האב למעשה דערציילט די מעשה אויפן פלאץ פון רבי יהודה, איז האט מען געמיינט, אה, כ'זעה דא א מענטש וואס האט מיר געגעבן תרומה, מוז זיין ער איז א כשר'ע איד. און קיינער האט נישט געמאכט דעם חשבון אין אנהייב, אה, דאס איז געווען אויפן פלאץ פון רבי יוסי, וואס דארטן האט מען טאקע געגעבן פאר יעדעם איינעם, און זיי ווייסן שוין מען קען נישט מעלה זיין ליוחסין. נאר שפעטער וואס מען האט אויסגעפירט די גאנצע מעשה, מען האט פארשטאנען, אה, ווי האסטו דאס געזען? נישט ביי אונזער שטאט, ווייל ביי אונז וואלט עס טאקע געווען א ראיה. אה, האסט געזען אין שטאט פון רבי יוסי? אה, דארט נישט קיין ראיה די גאנצע זאך, ס'מיינט גארנישט, און פאר דעם קענסטו נישט מעלה זיין. ער זאגט, ס'איז כמעט געשען אזא זאך, די מציאות איז למעשה מ'האט עס געכאפט, און פאר דעם למעשה נישט ארויסגעקומען קיין תקלה.